Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Pou annan trwa kandida dan eleksyon prezidansyel ki pou fer mwan prosen, sa apre ki dirizan parti Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, pa'n kalifye pour sa eleksyon. Se kandida prezidansyel parti Lalyans Demokratik Seselwa, Wavel Ramkalawan, ki pou paret premye lo papye vote, swivi par kandida prezidansyel United Seychelles, Danny Faure, e sa pou swiv par kandida prezidan One Seychelles, Alain St Ange. Zot pozisyon i swiv tiraz osor ki Komisyon Eleksyon in fer ozordi. Lazans Zesyon Salte i satisfe ki lo en landfill La Digue, zot in arive separ bann salte. Sa lazans in dir sa pandan en vizit ki Minis responsab pour lanvironnman in fer pour li vwar bann proze drenaz e zesyon salte. Nou pas lo detay bilten, bilten ki pou dominen ozordi swar par lazournen nominasyon pour bann kandida prezidansyel pour eleksyon ki pou fer mwan prosen. Pou annan trwa kandida ki pe debout pour sa eleksyon prezidansyel mwan prosen. Sa i kandida United Seychelles, Danny Faure, kandida LDS, Wavel Ramkalawan, e kandida One Seychelles, Alain St Ange. Msye Patrick Pillay, ki ti pou kandida Lalyans Seselwa, pa'n kalifye. Sa trwa kandida ki'n kalifye ti ganny zot sertifika dan en seremoni kot Komisyon Eleksyon ki ti konmanse dan ver 6 er diswar. Se ti dan sa seremoni osi ki sef Komisyon Eleksyon, Manuela Amesbury, ti anonse ki Msye Pillay pa'n kalifye konman kandida pour sa eleksyon prezidansyel akoz i pa'n satisfer tou kriter legal. Apremidi, Msye Pillay ti vin kot Komisyon Eleksyon pour vin soumet son bann dokiman. I ti ariv laba preski dan ver 1 er mwen 10, ansanm avek son kandida vis prezidansyel, Weston Woods. En pti pe letan pase, nou ti koz avek Msye Pillay par telefonn pour ganny son reaksyon. Mon byen penn dir ou ki'n arive. Si ou pa'n tann non mwan, sa i pa mon problenm, i problenm biro kot eleksyon. Mwan, mon'n ariv laba 1 er mwen 5. Se ti dir mwan 1 er pli tar, 1 er mwen 5 nou'n arive, nou'n pri dan trafik. Mwan avek mon running mate, Msye Weston Woods, ek tou nou papye. Nou'n antre, nou'n donn tou sa ki fodre donnen, de kopi paspor, portre paspor sakenn, lezot form, donn nou pour sinyen, i annan form mon pa ti'n met Lalyans Seselwa konman parti, donk mwan mon'n ranpli, mon pa ti'n met kandida Patrick Georges Pillay, mon'n met Patrick Georges Pillay, donn nou bann papye pour sinyen, mon'n sinyen, ler mon'n fini, zot dir mwan tou i bon, mon kapab ale. Pli tar, telefonn mwan, zot dir mwan i annan obzeksyon, si mon kapab pase. So, mon'n retournen mwan menm personnelman, mon'n al dan biro. Mon dir zot, be ki obzeksyon? Dir mwan i annan en non ki lo lalis, mon lalis, i pa lo rezis. Mon dir, oke, napa problenm, parski nou ti deza donn an plis. Mon ti anmenn 504 non lo bann form sinyen mon'n donn zot. I dir mwan, lot obzeksyon, i annan zis 489 sinyatir, napa 500. Mon dir zot, mon sertifye ki mon ti anmenn 504 sinyatir kot zot, ti verifye par mwan menm, mon avoka Daniel Cesar, ek son madanm, dan nou biro Lalyans Seselwa, Majoie. So, ki'n arive avek sa 11 sinyatir ek mon papye, mon pa konnen. Parski mon ti donn zot dan zot lanmen, ki zot ti devret fer, se fer reprezantan Lalyans Seselwa la, ler dimoun pe konte. Koumsa ki mon ti a konnen tou keksoz i an ord, i an sekirite. Ou pa kapab vini apre 2 er tan pli tar, ou dir mwan pour dir i annan obzeksyon, i mank sinyatir. Ou sa in kont devan mwan. Mwan, ki zot in fer ek mon papye, mon pa konnen, mon pa ti la. Mon'n donn zot papye, tou kamera ti la, mon'n fer en pti diskour, demann mwan kestyon, mon'n ale. So, ki'n arive apre sa, mon pa konnen. Si zot diskalifye mwan, zot pa oule mon pran par, sa i pa mon problenm. Sa i problenm Electoral Commission avek sa dimoun ki'n fer obzeksyon kont mwan. Ki ou pral fer aprezan? Mon napa okenn lide what next. Isi, savedir Electoral Commission, li i a dir mwan ki mon annan pour fer, e mwan, mon avoka i advise mwan ki pour fer. Pour le moman, mon asize trankil, se mwan, mon pe relax ek mon lekor, ek mon bann fanmir. Mon napa nanryen pour dir plis ki sa. Mwan, i pa mon lafot, zot in kont deryer mon ledo. Si in ariv kek malis, si in ariv kek trik, mon pa kapab akiz personn akoz mon pa konnen, mon pa ti la. Selman mon konnen, mwan ek mon kandida running mate, Weston Ruiz, nou ti donn zot pake papye, ti annan 504 sinyatir lo la. E Sef Zofisye Elektoral, Manuela Amesbury, ti prezant sa trwa kandida ki'n kalifye pour sa prosen eleksyon prezidansyel avek zot sertifika, e sa ti dan lord ki zot ti'n vin anrezistre bomaten. Premye ti kandida parti United Seychelles, se Msye Danny Faure, swivi par kandida Linyon Demokratik Seselwa, Msye Wavel Ramkalawan, ek kandida One Seychelles, se Msye Alain St Ange. E apre ki bann kandida prezidansyel ti'n ganny zot sertifika, deswit apre sa, ti annan tiraz osor pour konn lord ki sak kandida pou plase lo papye vote. Kandida Linyon Demokratik Seselwa, Msye Wavel Ramkalawan, ek Msye Ahmed Afif pou premye lo papye vote. Kandida United Seychelles, Msye Danny Faure ek Msye Maurice Lousteau-Lalanne pou dezyenm lo papye vote, e trwazyenm lo papye vote pour kandida One Seychelles, Msye Alain St Ange avek Msye Peter Sinon. Ti osi annan tiraz osor pour konn lord ki progranm parti politik PPB ki pou pase lo radyo avek televizyon, e apre tiraz osor, le trwa kandida pour sa eleksyon prezidansyel ti adres lasal ensi ki zot siporter dan lord ki zot pou paret lo papye vote. Mon anvi ankor enn fwa lans en lapel avek tou nou bann siporter pour dir ki se zour eleksyon ki konte i ganny fer e ki dimoun i al eksprim son lekor. Si en dimoun i annan en diferan lopinyon, sa i son drwa. Alors, pa bezwen ensilte en dimoun, pa bezwen maltret en dimoun, respekte li pour sa ki i ete. Mon krwar i bon pour nou respekte tou endividi. I ava annan deba prezidansyel, e pandan sa deba, nou ava ganny sans pour nou ekout kanmarad, pour nou ekout bann lide ki sakenn i anvi prezante. E ankor enn fwa, mon krwar ki sa i enportan e ki mon demann lepep Seselwa pour ekout byen. Ekout byen e fer en desizyon ki ava al pour Sesel. Annou pa mazin zis nou konman bann endividi, me annou mazin nou pei Sesel par la otour. I tre enportan ki sa kanpanny i deroul dan lape, dan trankilite, dan stabilite, e ki tou bann leaders, enkli bann aktivis, zot annan gran respe pour enn a lot. Mwan, mon pou annan respe pour tou nou bann kandida ki pe pran par dan sa eleksyon. E ler mon pe koz annan respe, i annan respe lo tou keksoz ki nou fer, pa zis bann parol, me bann aksyon. Respe osi lo rezo sosyal, ki osi tre enportan, akoz i annan en bann keksoz ki pe ganny dir lo rezo sosyal ki pa al an liny avek bann valer en pti sosyete parey Sesel. Annou regard en kou bann manifesto ki'n ganny prezante ek pep Seselwa. Sa swa i bezwen baze lo en progranm ki bann parti politik in anmenn kot dimoun. Nou konnen ki i annan en katriyenm zwer dan sa eleksyon. En zwer ki nou pa war, Msye Covid. Msye Covid i enportan, akoz in fer Sesel realiz bokou keksoz. Lenportans lendistri touris, me an plis ki sa, in fer nou tou realize ki mannyer i fasil pour en lekonomi kase, ki mannyer i fasil pour en lekonomi degrengole. E ozordi Seselwa pe fer fas a sitiasyon ekonomik difisil. E alor i enportan ki dan swa ki pep i fer sa kou, nou gete bann progranm ki pe ganny prezante pour Sesel, kote sa Seselwa i war li ladan. Sa Seselwa an premye. Se pour larezon ki nou, nou dir, en sel Sesel, i pour Seselwa an premye, e de la bann dimoun ki nou envite pour travay dan nou pei e vin envestiser dan nou pei. E ver 4 er apremidi ziska 6 er 30 laswar, lari De Palm Victoria ti ranpli avek tapaz bann siporter parti US e osi parti LDS ki ti'n alinyen sakenn lo sak kote semen. Zot ti'n desann pour montre zot sipor anver kandida parti ki zot siporte. Sa bann kandida ti'n vin kot biro Komisyon Eleksyon pour vin sers zot sertifika nominasyon e osi pour pik bi pour konnen dan ki lord zot pou paret lo papye vote e dan ki lord zot kanpanny politik lo radyo ek televizyon pou pase. Ti annan zofisye sekirite dan sa landrwa pour asire ki keksoz i deroul dan lord. E vi ki sa seremoni pik bi ti pas an direk lo televizyon, sirman zot in kapab vwar sa lanbyans ki ti annan lo lari De Palm. E bann mesaz politik i aprezan form parti peyizaz dan kominote e toudilon bann semen piblik. Sa se atraver bann billboards e plakar avek portre bann kandida, zot slogan e mesaz politik. Bann siporter ti pe met sa bann billboards e plakar menm letan ki seremoni tiraz osor ti pe fer kot biro Komisyon Eleksyon. Bann billboards e plakar i zis pour le trwa kandida prezidansyel e i ekspekte ogmante Vandredi swar, zour nominasyon pour bann kandida eleksyon Lasanble Nasyonal. E parey mon ti'n mansyonnen pli boner, lanbyans ti annan kot lari De Palm Victoria, sa ti ver 4 er apremidi ziska dan ver 6 er diswar. La se bann siporter US e siporter LDS ki ti'n alinyen sak kote semen pour zot donn sipor zot kandida parti ki zot siporte. Sa bann kandida ti'n vin kot biro Komisyon Eleksyon pour vin sers zot sertifika nominasyon e osi pour pik bi pour konnen dan ki lord ki zot pou paret lo papye vote e dan ki lord zot kanpanny politik pou pase lo radyo avek televizyon. E sa ti en pti pe lanbyans lo lari De Palm apremidi. Kandida parti United Seychelles, Prezidan sortan Danny Faure, ti premye kandida pour vin fer bann lanrezistreman bomaten. Akonpannyen par son bann siporter, i ti marse sorti State House ziska kot biro Komisyon Eleksyon. In dir ki sa eleksyon i enn pli enportan dan listwar Sesel. Lefet, i dir sa eleksyon pe fer dan en moman kot pei pe pas dan difikilte ekonomik e sosyal koze par pandemi COVID-19. Ti egzakteman 9 er bomaten ki kandida parti United Seychelles, Msye Danny Faure, ti prezant son bann dokiman lanrezistreman avek bann manm Komisyon Eleksyon. Msye Faure ti akonpannyen par son kandida vis prezidansyel, Maurice Lousteau-Lalanne, e prezidan parti US, Vincent Meriton. I premye fwa ki Msye Faure i debout konman en kandida prezidansyel. Dernyen eleksyon an 2015, i ti en kandida vis prezidansyel akote ansyen Prezidan James Michel ki ti demisyonnen apre an 2016. Depi sa, Msye Faure ti pe kontinyen manda ansyen Prezidan Michel. Son kandida vis prezidansyel, Maurice Lousteau-Lalanne, li, in plito en teknokrat e in aktiv dan politik resaman apre ki ti'n ganny nominen e aprouve konman kandida vis prezidansyel parti US. Dan en entervyou apre ki ti'n konplet son prosesis lanrezistreman, kot parmi bann dokiman ki ti bezwen donnen, sinyatir 500 siporter e osi sertifika konmkwa in pey son kontribisyon 15 000 roupi, Msye Faure ti dir ki sa eleksyon i enn pli enportan dan listwar Sesel akoz i pe vin dan en moman difisil e in demann tou sitwayen pour respekte bann konsiny e gidans sorti kot Departman Lasante. Mon konnen ki i annan presyon en pe partou pour nou fer bann keksoz parey nou ti abitye fer, me nou dan en sitiasyon ki pa normal e mon sipliye ki nou tou nou konpran ki nou dan en sitiasyon ki pa normal, me ki nou tou nou partisipe dan lafason ki nou kapab fer. E mon demann tou dimoun pour angaze dan sa eleksyon, akoz sa eleksyon i pa zis en kestyon lekel ki gannyen, lekel ki perdi. Sa eleksyon i pou annan konsekans enportan lo lavenir nou zanfan, lavenir zenerasyon ozordi e lavenir Sesel. E mwan, mon met mwan pare pour mon kapab deservi pep Seselwa ankor enn fwa. Prezidan, ou'n koz bokou lo latransparans, lo accountability, e yer nou'n war en sitiasyon avek Lazans Proteksyon Sosyal kot son CEO in ganny sispann. Petet, eski sa ou krwar pou afekte en pti pe ou sans dan sa eleksyon? Pa ditou. Parey zot konnen, pandan sa dernyen 4 an, mon prezidans in met bokou lanfaz lo bann lenstitisyon ek bann lalwa. E konman prezidan, zanmen mon enterfer dan okenn lenstitisyon. E mon anvi ki, e mon ankouraze ki bann lenstitisyon i kontinyen fer zot travay. E selwi ki i ganny trouve ki i ganny fer fot, i annan bann aksyon neseser ki ganny pran. E sa ki'n arive yer e lanons ki ganny fer pa pou afekte ditou mon kanpanny ofisyel. Ou'n marse depi State House ziska la ozordi bomaten. Konman i ete en pti pe sa pti lamars avek bann siporter? Non, mon ti deside pour mon marse akoz i sel fason ki mon kapab dekrir mwan. Mon toultan en dimoun senp e mon ti anvi, pour la premye fwa ki mon pe debout konman kandida prezidansyel, mon fer sa lamars e ti enn ki tre byen, i pou reste enn memorab. E parey zot ti'n akonpanny li pour al fer sa prosesis, plizyer siporter parti US ti osi deor batiman Komisyon Eleksyon pour montre sipor pour zot kandida. E lo son kote, kandida prezidansyel parti One Seychelles, Alain St Ange, in dir ki pei i bezwen sanzman ki reel e ki sa swa i dan lanmen pep Seselwa. In demann sak Seselwa pour get son lekor, ki mannyer i pa'n benefisye sa dernyen 5 an e ki mannyer i merit pe vwar en meyer Sesel pour li ek son pei. I fer premye fwa ki Msye Alain St Ange pe debout dan eleksyon prezidansyel, me kantmenm sa, i pa nouvo dan politik Sesel. In en manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour SNP dan distrik Bel Air, sa ti an 2002 ziska 2006. E dan dernyen eleksyon prezidansyel an 2016, Msye St Ange ti en minis dan gouvernman. E la pour eleksyon sa lannen, i pe debout konman kandida son prop parti One Seychelles. In dir ki swa pour en sanzman dan pei i dan lanmen pep Seselwa. Nou krwar senserman ki si dimoun le 24 Oktob i annan en swa pour fer, e sa swa, eski ou satisfe kot Sesel i ete ozordi? Eski ou satisfe ki bann dimoun ki la in delivre pour ou? Si ou satisfe, fodre ou revot rouz swa ver, e ou ganny sa pour ankor 5 an. Me si ou pa'n satisfe, se la ki ou bezwen pran en desizyon dan sa latas ki difisil, me kot tou Seselwa i annan en devwar get son lekor, gete ki mannyer li i pa'n benefisye, e ki mannyer li i devret pe war en meyer Sesel pour li, pour son fanmir, e sa meyer Sesel pour tou Seselwa. Son kandida vis prezidan Peter Sinon, li osi pa nouvo dan politik, i sorti dan en fanmir kot son paran in aktiv dan politik e gouvernman, e li Peter Sinon ti en minis dan gouvernman ant 2010 a 2015. Apre ki ti fini fer son bann prosedir lanrezistreman, Msye St Ange ti retourn kot biro Komisyon Eleksyon pour anmenn serten dokiman ki ti manke letan i ti vini pli boner bomaten. Wi, apart from a hard copy nou logo, ki pa ti'n vreman dir mwan, ek en let ki mwan mon sertifye mon lekor pour dir mwan mon kandida One Seychelles. Mon sertifye mon lekor, mon vini. Alor, mon bezwen met li an ekri, so mon met li an ekri, sa i birokrasi. Nou viv dan birokrasi. E si i arive ki ou pa arive al dan dezyenm round, eski ou pou pare pour pa antre an partenarya avek en lot parti politik, petet? Mwan, mon annan tou lide ki One Seychelles pou dan second round dan sa eleksyon. Fodre pa nou pans dernyen eleksyon. Klima politik in sanze totalman. Nou, One Seychelles, nou annan tou lide ki nou pou dan dezyenm round, e sa zour, nou a gete lekel lot parti ki anvi travay avek nou dan dezyenm round pour sa eleksyon ki pe vini. Petet kwa ki fer ou konvenki ki ou pou al dan dezyenm round? En tre bon kestyon. Nou, i fer 2 an nou devan laport dimoun. Ti gou sa letan. Ti napa personn, ti annan zis nou. Nou'n marse, nou'n fer letour, nou'n zwenn dimoun, nou'n koz ek dimoun. Nou pa anvoy en larme dimoun ek bann pti papye met anba laport dimoun, me nou'n al nou menm. Nou'n zwenn pour les dimoun demann nou kestyon, rode ki polisi nou pe vin avek. E se pour sa rezon ozordi ki nou fyer. Nou fyer, nou annan en manifesto. En manifesto ki'n ganny redize par dimoun dan distrik. Se zot ki'n vin ek bann pwen ki zot, zot in dir, la la, nou ti a kontan war sa. Ozonn pour lavi i tenm lazournen sa lannen, ki ozordi le 16 Septanm. Sa lannen, lemonn pe osi selebre proteksyon kous ozonn anba Konvansyon Vyenn e Protokol Montreal. Sekreter Prensipal pour Lenerzi e Sanzman Klima, Msye Wills Agricole, i dir ki gras a sa protokol, kous ozonn pe geri e ver milye sa syek i a kapab retourn dan leta ki ti ete dan lannen 1980. Aktivite prensipal pour sa lazournen ti lansman ofisyel en liv, Zistwar Kreol, ki pou sansibiliz zanfan Seselwa e lakominote lo lenportans kous ozonn. Hélène de Persévérance i anons sa nouvo liv ki ekspekte edik lakominote lo bann size lanvironnman, enkli proteksyon kous ozonn dan langaz e kiltir Kreol. I rakont zistwar en pti fi, Hélène, ki reste Sans Souci, kot lanvironnman i byen bwaze e konsidere ase vyerz, e diferans ki i eksperyanse ler i al pas vakans Persévérance, kot laba i annan plis soley, donk plis risk pour ganny ekspoze avek radyasyon okazyonnen par bann gaz danzere dan latmosfer, e kot menm fason viv bann zanfan i diferan. Sa liv i en partenarya ant Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Lenstiti Kreol e Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. In ekri par Asistan Zofisye Ozonn dan Departman Lanvironnman, Marie-Neige Philoé, edite avek led Sef Egzekitif Lenstiti Kreol, Madanm Flora Ben David. In osi ganny serten finansman avek Progranm Nasyon Ini pour Lanvironnman, UNEP. Tantini, i ed zot konpran ki ti en ansenyan, en ansyen ansenyan, ki ed zot konpran konmsi ki pe arive akoz sa diferans ki annan ki nou bezwen fer nou menm pour protez nou kont sa lader soley ki for, sirtou Perseverance. Akoz mon'n ganny sa leksperyans Perseverance ki letan mon pase, sirtou akoz mon pase dan semen, ou war bann pti marmay pe zwe san lenz, san triko, e ou konnen pour dir zot ki vreman at risk, between pti ziska laz 18 an. Se zot ki at risk ganny sa lader, sa rayon soley danzere, e apre letan zot in ganny dan 40 an, se zot ki pou at risk ganny bann maladi parey kanser lapo, katarak. Kous ozonn i enn bann kous dan latmosfer ki protez later, sirtou laras imen, kont bann reyon iltravyole ki sorti kot soley. Kous ozonn par kont i ganny afekte par bann gaz danzere ki ganny large dan latmosfer par bann aktivite imen. E ler syantis ti konmans apersevwar danze okazyonnen par en trou dan kous ozonn tar dan bann lannen 1970, bann gouvernman ti konmans zwenn ansanm pour drafte bann konvansyon pour protez later. Tenm pour lazournen ozonn sa lannen i Ozonn pour lavi. Wills Agricole, Sekreter Prensipal pour Lenerzi e Sanzman Klima. There are few global agreements as successful as the Vienna Convention, which was the first step in fixing the hole in the planet's ozone layer. Life on Earth would not be possible without sunlight, but the energy emanating from the sun will be too much for life on Earth to thrive were it for the ozone layer. In 1985, the world governments adopted the Vienna Convention for the Protection of the Ozone Layer. Under the convention protocol, government, scientists, and industry work together to cut out 99% of all ozone depleting substances. And of course, the fact that we have a protocol, which is an instrument which is binding, Thanks to the Montreal Protocol, the ozone layer is healing and is expected to return to pre-1980 values by mid-century. Lannen pase, Sesel ti osi ratifye protokol Kigali ki ti vin an fors lannen pase menm e ki osi siport bann konvansyon ki'n la depi avan. Bann etidyan primer e segonder ki'n ranport pri dan en konpetisyon poem ki Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima ti'n organize lo kous ozonn pli boner sa lannen, ti osi ganny rekonpanse pandan sa seremoni apremidi dan auditorium site. Dan kategori primer, premye pri in al pour Mitch Loze, sorti lekol primer La Retraite, ki son poem i annan pour tit Move Lader Soley. E premye pri dan kategori segonder in al pour Taral Basalia, sorti lekol segonder Independent, ki son poem i apel The Ozone Layer. Lazans Zesyon Salte i satisfe ki omwen lo en landfill La Digue, zot in arive separ bann salte e lezot keksoz ki ariv lo sa landfill. Sa lazans in fer sa deklarasyon pandan vizit ki minis responsab pour lanvironnman in fer La Digue pour vwar bann diferan proze ki annan pour fer avek drenaz e osi zesyon salte. La Digue i sel zil ki son landfill i separ salte avek lezot keksoz. Vizit Minis Wallace Cosgrow ansanm avek bann zofisye lanvironnman ti konmans kot landfill, answit kot scrapyard, kot selman bann feray i ganny zete. Vi ki popilasyon pa bokou, salte i ganny separe depi kot bin menm. Sef Egzekitif LWMA, Flavien Joubert, i dir ki i annan bann travay ki'n fer pour anpes delo sorti dan landfill pour al dan lanmar. Isi kot landfill, main landfill La Digue, parey zot war, son lavites ki pe ranpli i bokou pli ba ki lezot landfills akoz lefet ki nou pe fer sa bann triyaz lo kote La Digue, sa bann separasyon. Alor nou pe planifye pour nou aranz en pe lo kote son striktir li menm pour ki nou kapab ganny ase volim pour sa bann lannen ki pe vini. Nou pe estimen par lao 5 an, e kapab 8 an, menm 10 an. E apre i annan bann travay ki nou'n fer pour nou anpes deversman delo ki al tonm anba dan lanmar e apre i koz en risk pour lanmer kot nou bann touris i naze. Alor i annan de travay ki nou'n fer. Enn se fer fonksyonnen son sistenm tretman e lot se kree bann diversion pour anpes ki delo i antre dan landfill sorti lo montanny. E sa in ed en kantite ki fer ki nou annan sa risk delo koule e desann bor lanmer in vreman, vreman redwir. E apre i annan bann travay zeneral ki nou pe kontinyen fer pour improve access. Parey ou war, nou kapab ariv anler lo landfill san problenm. I annan kouvertir ek konpaksyon ki annan bann plan pour nou amelyor lafason ki ganny maintain. De lezot proze drenaz in konplete kot helipad L'Union e obor lopital Logan La Passe. Bann proze parey i ganny finanse par Linyon Eropeen anba Global Climate Change Alliance. Minis Cosgrow i dir ki i tre satisfe ek travay ki'n ganny fer e ki in konplete aler. Bi vizit La Digue ozordi prensipalman pour nou get progre lo bann proze desarz ki pe ganny antreprann par Global Climate Change Alliance Plus, en progranm EU ki pe fund sa bann drains, sa senk main drain isi lo La Digue. Apre nou'n profite osi pour nou war en pe bann travay ki pe ganny fer par LWMA lo landfill, segregasyon salte. Bann proze ki nou pe gete, sirtou bann proze drainage, mon byen satisfe. Proze pe mars ase byen. Nou ekspekte kontinyen ankor proze lo de, trwa nouvo sit tre byento. Nou annan de trwa pti issue serten landrwa ki nou pe sort out. Me apard sa, proze pe al menm bokou pli vit ki nou ti ekspekte. So hopefully apre nou kapab konekte bann lezot drains entern ki pou konekte avek zot. Sa de proze i tonm dan bann langazman ki minister in fer pour rezoud bann problenm drenaz e linondasyon lo La Digue. E lademokrasi i en prosesis osi byen ki en lobzektif, se Citizens Democracy Watch Seychelles ki'n dir sa dan son mesaz pour mark lazournen lademokrasi. E Citizens Democracy Watch in dir i selman avek partisipasyon total ek sipor kominote enternasyonal, bann lorganizasyon gouvernmantal, sosyete sivil e bann endividi ki sa ideal ki nou apel demokrasi kapab vin en realite ki tou dimoun i kapab apresye. Sa mesaz i dir ki bann valer laliberte, respe pour drwa imen ek lorganizasyon eleksyon ki permet tou dimoun ki annan laz vote pour fer zot devwar i bann eleman esansyel pour lademokrasi. E demokrasi i osi fer provizyon pour proteksyon lanvironnman natirel, pour proteksyon ek realizasyon drwa imen dan en fason ki efikas. E Citizens Democracy Watch Seychelles in osi oule fer tou sa ki, i demann tou dimoun pour fer tou sa ki posib pour realiz bann valer iniversel ki imen i partaze, parey tolerans, respe pour drwa imen, laliberte avek dyalog. Nou repas lo bann gran tit. Pou annan trwa kandida dan eleksyon prezidansyel ki pou fer mwan prosen, sa apre ki dirizan parti Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, pa'n kalifye pour sa eleksyon. Se kandida prezidansyel parti Lalyans Demokratik Seselwa, Wavel Ramkalawan, ki pou paret premye lo papye vote, swivi par kandida prezidansyel United Seychelles, Danny Faure, e sa pou swiv par kandida prezidan One Seychelles, Alain St Ange. Zot pozisyon i swiv tiraz osor ki Komisyon Eleksyon in fer ozordi. Lazans Zesyon Salte i satisfe ki lo en landfill La Digue, zot in arive separ bann salte. Sa lazans in dir sa pandan en vizit ki Minis responsab pour lanvironnman in fer pour li vwar bann proze drenaz e zesyon salte. E se la osi ki nou'n ariv a lafen bilten nouvel. Mon a dir ou mersi pour latansyon.